A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Fa in qulta, fa idza akhadha ma'al ilmi bi anna ba'itsal mu'ti huwal haya'u minhu aw minal hadirin. Walaulahu lamabtada'ahu bihi, fahal huwa halalun aw syubhah? Fa aqulu, dzalika haramun mahdun la khilafa fihi bainal a'immah. Wa hukmuhu hukmu akhdhi malil ghairi bid darbi wal musadarah. Idh la farqa baina ay yadriba zahirahu bisiyatil khasyabi aw yadribu batina qalbihi bisautil haya'i wa khaufil malami. Wa darbul batin asyaddu nikayatan fi qulubil uqala. Wa la yajuzu ay yuqala huwa fid zahir qad radiya bihi. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Innama ahkumu bidh zahir, wallahu yatawallas sarair." Fa inna hadhihi daruratul qada fi faslil khusumah. Idh la yumkinu radduhum ilal bawatin wa qarainil ahwal. Fattaru ilal hukmi bi zahiril qawli bil lisan ma'a annahu turjumanu kathiril kidhbi. Walakinid darurah da'at ilaihi. Wa hadha su'alun amma bainal abdi wa bainallahi ta'ala. Wal hakimu fihi ahkamul hakimin. Wal qulubu indahu kal alsinati inda sairil hukam. Fala tanzuru fi misli hadha illa ila qalbik. Wa in aftauka wa aftauka. Fa innal mufti muallimun lil qadhi was sultan liyahkuma fi alami syahadah. Wa muftil qulub hum ulamaul akhirah. Wa bi fatwahum an-najah min satwati sultanil akhirah. Kama anna bi fatwal faqih an-najah min satwati sultanid dunya. Fa idzan ma akhadhahu ma'al qira'ah la yamlikuhu bainahu wa bainallah, wa yajibu alaihi raddun ila sahibi. Fa in kana yastahyi min ay yastaruddahu wa lam yastaruddahu, fa alaihi ay yusayyibahu ala dzalika bima yusawi qimatahu fi ma'radil hadiyah wal muqabalah liyatafassa an uhdati. Fa in lam yaqbul hadiyatahu, fa alaihi ay yarudda dzalika ila warathatihi. Fa in talifa fi yadihi, fa huwa madmunun alaihi bainahu wa bainallahi ta'ala, wa huwa asin bitasarruf fihi wa bisu'alil ladzi hasala bihil adha. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta, dan jika kamu tanya, fa idza akhadha ma'al ilmi bi anna ba'itsal mu'ti huwal haya'u minhu aw minal hadirin. Maka apabila mengambil ianya seseorang beserta mengetahui dengan bahwa sungguh pembangkit ureuëng nyang bi, dianya itu malu daripadanya seseorang atau daripada hadirin. Meunyoe tacok sesuatu, tacok pemberian ureuëng, tapi tateupeue bahwa ba'is pemberi jak bi keu geutanyoe kon kareuna ragbah droe, kon kareuna na niat droe, teutapi dipeungaruhi lé malée meunyoe han ibi, atau malée keu geutanyoe nyang lakée meunyoe han ibi, atau malée ngon ureuëng laén. Bak dihindari malée, hana mangat ngon geutanyoe nyang lakée, hana mangat ngon ureuëng laén, bak ihindari hana mangat-hana mangat nyan meuibi teuk. Watée ibi ka tateurimong lé tanyoe. Dumna peungaruh hana mangat nyan sampai ibi keu geutanyoe. Walaulahu lamabtada'ahu bihi. Nah, padahal jikalau tidaknya malu, sungguh tidak Ibtida, diibtida ia akannya seseorang dengannya pemberian. Ukuran meunoe, meunyoe kon gara-gara malée ngon geutanyoe atawa malée ngon ureuëng laén, kon gara-gara hana mangat ngon geutanyoe atawa hana mangat ngon ureuëng laén, maka sungguh han ibi. Cit han ijok ju. Meunyoe kon gara-gara ipeutimang hana mangat. Man watée ka ijok ka tateurimong lé geutanyoe. Nyan ata nyang tateurimong nyan, fahal huwa halalun au syubhah? Maka adakah dianya itu halal atau syubhat? Nyan ata nyang tateurimong nyan pakriban idéh huköm? Peue haleue atau syubhat? Karena gob na keterpaksaan nibak ijok keu geutanyoe. Kon karena ketulusan dan niat droe. Man bak ihindari malée sagai ngon geutanyoe, hana mangat sabab tanyoe lakée. Atau roh talakée na ureuëng laén. Hana mangat ngon ureuëng laén meunyoe hana ijok. Ijok teuk, nyan ata ijok nyan watée tacok lé geutanyoe, haleue atau syubhat? Neujaweueb lé Imam Ghazali, "Fa aqulu," aku jawab, "Dzalika haramun mahdhun la khilafa fihi bainal a'immah." Dianya itu haram semata-mata, tiada khilaf padanya di antara segala a'immah-a'immah. Neujaweueb lé Imam Ghazali, nyan ata nyang tateurimong lé geutanyoe nyan huköm jih hareuem, murni hareuem. Tulen hareuem. Hana meujampu ngon haleue meubacut pih. Sabab meunyoe meujampu ngon haleue, taraddud antara haleue ngon hareuem idong syubhat, nyoe kon, cit murni hareuem huköm jih. Dan kon bak lôn tok, bah lé Imam Ghazali, la khilafa fihi bainal a'immah. Adak barangkapat tajak tanyong, nyan huköm jih adalah hareuem. Wa hukmuhu hukmu akhdhi malil ghairi bid darbi wal musadarah. Dan bermula hukumnya, itu hukum mengambil harta ureuëng laén dengan cara memukul dan merampas. Jak cok pemberian nyang model nyan, nyan saban lagée huköm tanyoe cok harta ureuëng laén deungon cara tapoh po atau tarampas bak po. Saban lagée tarampok cit. Man rampok model nyoe cara jih leubeh terhormat bacut. Tapi huköm jih saban. Atra nyang kana lam jaroe tanyoe nyoe tapeuroleh jih lewat cara nyang tidak halal. Lewat cara nyang hana haleue. Sebagaimana ata tarampok bak gob, ata tarampas bak gob, huköm jih hareuem, maka meunan cit pemberian nyang ureuëng iberikan keu geutanyoe, pemberian nyan kon karena ketulusan, tetapi karena ipeutimang hana mangat ngon geutanyoe atau hana mangat ngon ureuëng laén. Ya, meunan. Jadi, akai-akai watée ubeuet di jameun, meunyoe meulakée bak gob bri keu ureuëng jak ibi, nyan akai nyan ka jeuet keubah. Bék hana beda tanyoe ngon peurampok. Man peurampok pideueng gai tuet. I geutanyoe meulalui lidah teuh. Tapi tajam lidah nyan leubeh tajam bak peudeueng. Meunyoe tapaksa ureuëng laén jak ibi keu geutanyoe ngon peudeueng, memungkinkan ureuëng laén lawan. Tapi meunyoe tapaksa gob supaya ipeuteubiet harta ijok keu geutanyoe ngon lidah, nyan hana iteu'oh lawan. Peulom jurus cara meulakée, ureuëng laén nyang hana teupeue siweueh i meudeungoe tanyoe meulakée. Sehingga i ureuëng nyang talakée nyan, bak teumpat talakée nyan, até ureuëng nyoe cukôp weueh, rhot ie mata bak ideungoe ceurita tanyoe. Meunyoe hana ikeuneuk bi, ikira nyoe meunyoe han tabi, ikira brok that tanyoe. Dum nan ka ilakée han tabi, nyan ban peudeh han tabi. Ka keuh akhé buet dudoe bak peutimang-peutimang hana mangat nyan, meuteubiet teuk. Mangkat até peuteubiet nyan, até keuh hana tulus. Saban cit lagée tasut peudeueng. Tatinyok ngon peudeueng watée hui. Neubi peue han? Dudoe payah ibi cit. Ha, nyoe sama cit, gét tasut peudeueng. Mam nyoe peudeueng jih kreueh, nyoe peudeueng nyoe lumiek. Hai meunyoe peudeueng jeuet, peudeueng jeuet, dari tu kan kreueh. Nyoe lumiek, taku lumiek meunan pada lagèe. Jadi, haramun mahdhun. Nyan meunyoe ka geukheun lé Imam Ghazali haramun mahdhun, nyan berarti mutlak hareuem. Tulen hareuem, hana meujampu ngon haleue meubacut pun. Sehingga hana ceulah dan hana jalan untuk takieh. Hanjeuet taputa-puti. Ha. Ya. Meunyoe han geubi, meunyoe han geubi, jeuet han geubi, hai harta droe geuh. Hai meubiet-biet pih ureueng lakèe meunyoe hana geubi jeuet. Teubiet-biet ureueng butuh that-that ureueng lakèe. Meunyoe hana geuneuk bi kan jeuet. Hai gobnyan harta droe geuh. Ha, harta droe geuh. Sehingga karena nyan, i geutanyoe meuseu tameulakèe bak ureueng, hana ibi. Nyan hana alasan untuk taneuk peubeungèh droe dikeue ureueng. Nyan kulakèe han ibi. Ya. Dudoe kah beungèh teuh, lheueh tameulakèe bak gob watèe hana ibi, dudoe kah beungèh teuh keu gob. Mam, nyoe takira keu geutanyoe peue urusan tapeubeungèh droe teuh keu gob. I gob harta droe. I usaha, i hareukat keu droe. Tabeudôh geutanyoe tajak lakèe, watèe hana ibi dudoe ka tapeubeungèh droe teuh keu ureueng hana bi. Peue urusan i geutanyoe? I gob harta droe. Ineuk bi, silakan ibi. Hana ibi, ya silakan hana ibi. I gob harta droe. Jeuet ditasaruf ila ma yasya. Jeuet itasaruf keudroe keupada peue nyang dikeuheundaki. Ho ineuk mè, ineuk mè. Ho ineuk pakèk, ineuk pakèk. Ineuk jok keu geutanyoe jeuet, hana ijok pih jeuet. Maka, meunyoe taikuti cara Imam Ghazali lagèe nyang ka geupeugah beuklam, saat tanyoe tameulakèe bak ureueng, hai teuntèe tanyoe watèe tameulakèe bak ureueng keunan harapan untuk ibi. Teutapi cara jih beuelegan bacut. Ukuran meunoe, meunyoe hana ibi bèk sampai khèk teuh. Mam nyoe lagèe cara beuklam, cara beuklam tameulakèe kan ada hana ibi ka hana ubu. Hai sabat takheun lom. Hai lôn teupeudeh jih raseuki na bacut. Hai meunyoe untuk keu hajat, nyan meunyoe untuk keu uroe raya lôn bajèe na. Na bajèe. Tak bajèe-bajèe uroe raya ukeue mantong. Bak tiba lôn bloe uroe raya awai pih, lôn bloe rayeuk bacut, ya itheun meupadum goe uroe raya. Mantong, ma meunoe sagai. Meunoe sagai, nafsu si igalai jih keu bajèe barô. Man meunyoe na raseuki, soe-soe lé meuseudeukah, hai tabloe si bajèe barô saboh. Man meunyoe hana, hana peue-peue. Dudoe hana ibi. Watèe hana ibi, tanyoe hana khèk. Hana khèk teuh, meunyoe hana ibi. Karena tanyoe hana meuri khèk, maka dudoe tanyoe han beungèh dikeue ureueng hana bi. Syarat dan keuteuntuan jih sagai, tanyoe lam até, lam até teuh, bèk na sagai takeubah rasa ingin memiliki ata nyang na bak jaroe ureueng laén. Ata nyang na bak jaroe gob bèk sagai takeubah lam até, hawa até geutanyoe beuna. Nyan bèk sagai-sagai. Sehingga, i geutanyoe, walaupun dalam keadaan butuh, walaupun dalam keadaan butuh, i geutanyoe terserah, na cara teuh, na ngon teuh, na karabat teuh, na asdika teuh, ijih leubeh harta, dum raseuki. Hana iteupeue jok keu geutanyoe bacut. Nyan hana peue tajak peubeungèh droe teuh pakon hana iteupeue jok bacut. Teuta-eu bu lheueh ipajoh leubeh ibi keu manok, han ibi keu geutanyoe. Bèk jak kheun lam até dah cit. Keu geulantoe ibi keu manok dah cit, ka ibi keu droe keu mantong. Nyan i gob hôi neuk mè, neuk mè. Meunyoe tanyoe hana takeubah niet lam até, hana takeubah rasa lam até ingin tamiliki ata nyang bak jaroe gob, sehingga geutanyoe hana ceulah untuk tabiarkan diri tanyoe meurasa teusakiti saat ureueng laén deuh ta-eu ngon mata, i sampéng deuh, leubeh harta, ibeuh-beuh, tapi han iteupeue jok keu geutanyoe. Tapi meunyoe na niet, na rasa lam até takeubah, hawa teuh tamiliki ata nyang imiliki lé ureueng laén, hawa teuh beumeungalir keu geutanyoe ata nyang na dalam jaroe ureueng laén, nyan watèe hana ibi keu geutanyoe, nyan cit ka hana paih ju gob. Kriet that. Ka tapeusalah gob kriet. Salah droe teuh, tajak keubah rasa lam até hawa teuh keu harta gob, hana tapeugah salah. Nyang na deuh salah nyang keu gob, hana ibi keu geutanyoe. Kon ka talakée ré hai bacut, hai bi. Keu gob kriet hai bi keu geutanyoe tateupeue salah. Keu tanyoe galak that meulakée ata gob hana tateupeue droe teuh salah. Jadi dudoe tanyoe nyang na carông peusalah gob sagai. Pakon na peusalah gob? Han trok heuet teuh. Ha, han trok heuet teuh. Tapi meunyoe geutanyoe hana heuet, ni hana persoalan. Ibi, alhamdulillah, hana ibi juga alhamdulillah. Jadi, dudoe tanyoe, persoalan nyoe dudoe hana merusak hubungan dia. Sehingga meunyoe tabri that, kadang-kadang tanyoe pakon rusak hubungan ngon ureueng laén. Kecewa teuh. Dum rezeki, dumnoe peudeh tanyoe, hai teupeu bantu teuh. Dudoe meuhan teuh tameungon lé. Dudoe ka rusak hubungan tanyoe ngon gob. Nyan até rusak pun, até tacerita bak ureueng laén, kon salah droe teuh. Gob nyang deuh salah. Kriet that. Hana peduli sagai jih keu lôn. Dudoe ka tarawih sampai bak nek-nek. Nek jih pada jameun kon nek lôn meundu. Ka trok bak nek jih. Jadi, bèk tapeusalah-peusalah gob. Droe teuh salah. Pakon tajak peuhawa droe teuh ka tanyong bak jaroe gob. Gob harta droe, ya hareukat droe, rezeki droe, ineuk bi keu geutanyoe pih jeuet, hana ibi pih jeuet. Ya, meunan. Nyang bèk tajak pakèk cara-cara nyang dudoe geutanyoe meumafia. Tajak pakèk cara-cara nyang dudoe terpaksa ureueng laén harôh ibi harta jih keu geutanyoe. Cara jih, tanyoe taeu, meuseu umpama bak droe teuh, meuseu contoh na kewibawaan, bak tanyoe na kehormatan. Sehingga meunyoe geutanyoe jak lakèe, nyan malèe meunyoe han ibi. Nyan ka tajak pakèk cara-cara mafia. Atau kon, ijih meunyoe talakèe sidroe, ijih han ibi. Nyoe kon meunan. Watèe teungoh iduek ngon ureueng jih, enteuk watèe teungoh iduek ngon ureueng jih, ijih malèe ngon ureueng jih. Nyan teungoh iduek ngon ureueng jih enteuk talakèe. Nyan ka tajak pakèk cara-cara mafia untuk memperoleh harta ureueng laén. Haramun mahdhun la khilafa fihi bainal a'immah. Hareuem. Murni hareuem, hana khilaf antara a'immah-a'immah. Saban lagèe tameurampok. Ya. Kiban maksud jih? Ureueng nyang lakèe seudeukah bak geutanyoe. Jadi? Ka. Ureueng kaya ijak bak geutanyoe jak meulakèe. Meunyoe tanyoe taposisikan diri sebagai ureueng teumpat imeulakèe lé gob, kiban sikap tanyoe? Sikap tanyoe adalah lagèe geupeugah lé Nabi, "U'tus sa'il walau bidhulfin muhraq." Ateueh nama na ureueng meulakèe, nyan bèk tajak eu ureueng nyan peue na ata droe peue hana, peue kaya peue hana, peue teuga peue hana. Nyan bèk tajak eu nyan. Ateueh nama na ureueng meulakèe, nyan ruddus sa'il walau bidhulfin muhraq. Berikan keu ureueng meulakèe walaupun ubé bék ék tabi. Nah, jadi tanyoe kadang-kadang meunoe persoalan jih, watèe na gob meulakèe bak geutanyoe, i geutanyoe tacok prinsip-prinsip hanjeuet meulakèe. Watèe tanyoe beudôh jak meulakèe bak gob, i tanyoe tacok prinsip-prinsip kriet that, han jiteupeue meuseudeukah harta, bèk meunan. Watèe na ureueng meulakèe bak geutanyoe, tanyoe cok prinsip sebagai ureueng nyang meulakèe. Kriet that lôn meunyoe han lôn bi. Walaupun terserah jih, walau jaa ala farasin, peugah lé Nabi, walaupun jih ijak nyang meulakèe ngon moto, i tanyoe ngon Honda. Honda pih han udép sigoe engkol, jih ngon moto nyang lakèe seudeukah. Walau ala faras, walaupun jih ijak ngon moto. Ateueh nama ka ilakèe, penuhi permintaan jih. Nyan lagèe nyan. Nah, Umar radhiyallahu an, nyan Umar nyan adalah sahabat yang meneruskan peue nyang pernah neupeubuet lé Nabi. Sehingga Umar nyoe pakon neulakukan meunoe dan neupeubuet ata nyoe di hadapan para sahabat, supaya menjadi pelajaran bagi ureueng laén. Man meunyoe geutanyoe nyang peubuet, meunyoe geutanyoe nyang peubuet, kon jeuet keu pelajaran. Keudroe teuh jeuet pelajaran, kon keu ureueng laén. Keudroe teuh jeuet pelajaran. Hai peue lôn taeu meunyoe keureuja ék, nyan kan berarti kon teugai, tabeudôh droeneuh takheun barang peue. Jeuet ibi pelajaran teuh. Ya. Hana otoritas. Sementara Umar punya otoritas. Ha, jadi Umar gobnyan na otoritas. Nah, jadi tanyoe harus taposisikan diri pada posisi yang seharusnya. Meuseu gob meulakée, bék tapersoalkan gobnyan. Kah hana gét meulakée-lakée, peue gadoh gak meulakée-lakée, bék nyan tapersoalkan. Nyang tapersoalkan hana gét tanyoe meunyoe meulakée lé gob hana tabi. Ha, watée tanyoe na niat taneuk meulakée bak gob, nyan bék tajak persoalkan ureueng jih kriet han ibi geutanyoe, tapi tapersoalkan pakon lôn galak that meulakée. Jadi, tempatkan diri pada tempat yang tepat. Sehingga tabangun cara berpikir, tabangun cara berpikir, tabangun cara berpikir yang jernih karena tanyoe tatempatkan diri pada tempat yang baik. Jadi, meunyoe salah tatempatkan, nyan keuh kacau. Meuseu contoh lam rumoh tangga. Pakon kacau? Ureueng inong nyang gobnyan nyang na geusimak surah, surah keuwajéban lakoe. Keuwajéban droe keu istri hana geusimak. I lakoe gobnyan cit nyang na geusimak keuwajéban istri melayani suami. Hana geusimak i gobnyan keuwajéban suami melayani istri. Nyang keu nyang gara-gara meunan-meunan keu garu. Harus jih tanyoe suami, ha, tanyoe leubeh takedepankan diri, peue lé hak lôn nyang harus lôn peunuhi keupada istri, pada peurumoh lôn. Meunan cit peurumoh ureueng inong, peue lé hak-hak lôn nyang harus lôn peunuhi pada suami. Jadi, mempersoalkan kewajiban diri, bék terlalu mempersoalkan kewajiban ureueng laén. Nya, meunan. Jadi, bab-bab seudeukah lagée nyan cit. Maka, naseuhat hanjeuet meulakée nyang keudroe teuh. Naseuhat hanjeuet meulakée keudroe teuh. Bék tapeuduek naseuhat hanjeuet meulakée nyang keu ureueng laén. Naseuhat memberi nyan tapeuduek keudroe teuh. Bék tapeuduek keu ureueng laén. Bék geutanyoe watée talakée bantu bak gob, talakée seudeukah bak gob hana ibi, hadih-hadih brok ureueng hana mubi na bak geutanyoe. Ka tabaca hadih. Bék hadih nyan tabaca, hadih teuntang tercelanya ureueng nyang meulakée. Nyan tabaca, meunyoe geutanyoe tukang meulakée. Meunyoe geutanyoe teumpat ilakée lé gob, nyan hadih nyang tabaca, hadih tercelanya tanyoe nyang menolak permintaan ureueng laén. Ya, meunan. Jadi, geutanyoe beulagée nyan. Adak bak jalan kan, adak bak jalan, teutajak bak jalan. Jeuet keu bleuem kan gara-gara lagée nyan cit. Teutajak ngon moto. Nyan geutanyoe nyang deuh bak pikeran peusalah ureueng Honda sabe. Cit salah ureueng Honda. Watée tajak ngon Honda, nyan nyang na lam pikeran salah ureueng moto. Damé. Hana utak ureueng mé Honda nyan, peue brat that u uneun geujak. Ka salah ureueng Honda. Watée tanyoe jak ngon Honda, salah ureueng moto. Hana utak ureueng moto, meuteu'oh na moto. Teuntang ka hayeue that moto. Moto ureueng gampông lôn hayeue lom bak nyan. Moto ureueng gampông, moto tanyoe. Ha, meuteu'oh na moto nyan. Jak ikot toto ngon tanyoe. Hana teuingat tanyoe kan brat keudeh tajak. Nah, jadi kan mental-mental lagée nyoe keuh nyang meurusak ketertiban. Pakriban cit tanyoe? Meuseu taék Honda, até klakson di moto, nyan bék tapandang negatif keu ureueng moto, keu ureueng mé moto. Bék takira mé ung that geuh nyan. Embong that, barô nyan moto, hampir klakson gob. Bék meunan. Pakai pikiran yang positif. Watée klakson lé ureueng moto, beupositif pikiran. Uma, perhatian that ureueng mé moto nyan. Geuteupeue klakson. Man meunyoe hana klakson lé gobnyan, lalée teugadang bak tamé Honda, meunyoe keunong deungon Honda, rhot ateueh aspal. Pakriban jra teuh, habéh luka teuh, habéh sakét teuh. Gét that ureueng moto nyan perhatian. Ha, watée taék moto lagée nyan cit. Meuseu takeuneuk klakson. Bék kareuna beungéh teuh keu ureueng Honda. Ha, na tero. Jak ngon Honda. Nyoe keuneuk ya peumaté droe keu kupu keunoe bak jalan. Habéh musibah gob-gob. Bèk ngon nyan. Tapi dengan niat yang baik. Meuseu taeu teuga that u plueng. Berpikirlah positif. Kadang keu jak bak ureueng sakét. Payah jak aju. Payah beutajam. Kadang peue-peue lé ureueng sakét teungoh na doa. Kan payah beutajam keu jak. Beupositif pikiran. Meunyoe tabalek, inan keuh kacau. Ha. Inan keuh kacau. Meunyoe takedepankan suudzan, nyan keuh reuloh aju. Ha, jadi rusak aju tatanan kehidupan sosial. Ka. Jadi, wa hukmuhu hukmu akhdhi malil ghairi bid darbi wal musadarah. Dan bermula hukumnya, itu hukum mengambil harta orang lain dengan memukul dan merampas. Idz la farqa baina ay yadraba zahirahu bisiyatil khasyabi au yadriba batina qalbihi bisautil haya'i wa khaufil malami. Karena tiada jenis perbedaan antara bahwa memukul ia akan zahirnya seseorang dengan sinuet kayèe, atau memukul ia akan batin hatinya seseorang dengan sinuet malèe dan takut celaan. Sabab hana beda. Hana beda antara tapoh ureueng, tapoh lahé tuboh ureueng, zahé ureueng, ngon sinuet kayèe, ngon tapoh baten ureueng, tapoh peurasaan ureueng deungon rasa malèe dan rasa teucela. Ya. Ureueng akan diberhindar dari malèe, saban cit lagèe dihindar dari keunong sinuet kayèe. Lagèe tapoh kayèe. Igeusé ureueng dihindar. Ha, hai theun sakét. Meunan cit watèe tasinuet ngon lidah. Man beda jih, meunyoe sinuet ngon lidah kon keunong bak tuboh. Meunyoe ka tasinuet ngon kayèe keunong bak tuboh, tasinuet ngon lidah keunong peurasaan. Ureueng akan dihindar cit, hai tem ureueng malèe. Ha, hai tem ureueng berada pada posisi tercela, cela lé ureueng laén. Jadi sama saja, tapoh ureueng ngon kayèe, tapoh tuboh ureueng ngon kayèe, sama saja lagèe tapoh peurasaan ngon lidah. Wa darbul batin asyaddu nikayatan fi qulubil uqala. Dan bermula memukul batin itu lebih berat nisbah kehancuran fi qulubil uqala, pada segala hati orang-orang yang punya akal. Malah tapoh peurasaan ureueng leubeh brat ketimbang, leubeh brat efek jih ketimbang tapoh tuboh ureueng. Taseupôt tuboh ureueng hana seubeurapa. Tapi meunyoe taseupôt peurasaan ureueng, nyan keuhancuran jih leubeh brat. Down ureueng, rhot mental ureueng gara-gara tanyoe. Abéh malèe ureueng gara-gara tanyoe. Ha, abéh meurasa teucela ureueng gara-gara tanyoe. Nyan leubeh brat, efek jih leubeh brat. Ha, efek jih leubeh brat. Nyang keujeuet, ha, tasakiti ureueng ngon jaroe ketimbang tasakiti ureueng ngon lidah, efek jih jiôh leubeh brat ngon lidah. Jiôh leubeh brat ngon lidah. Sabab meunyoe ngon lidah nyan kan meutiti gob. Tinggai lam até meuthon tinggai. Ha, sulit that dilupakan. Pakon? Karena tuboh nyoe hanya pleuk, isi jih adalah perasaan, nafsu, jiwa. Asoe pleuk. Ha. Sehingga brat bagi ureueng. Wala yajuzu ayyuqala huwa fid zahir qad radhiya bihi. Dan tidak bolehlah bahwa dikatakan, dianya seseorang pada zahir sungguh telah diridha ia dengannya pemberian. Dalam peukara nyoe bèk tajak kheun lé geutanyoe, bèk tajak meudali lé geutanyoe, bèk tajak meulasan lé geutanyoe. Hai Teungku ka meunoe, hai ata ka ijok, teuta-eu seucara lahé kon ka ikhlaih ijok. Meunyoe hana ikhlaih, kon hai ijok. Teuta-eu, seucara nyoe tahuköm seucara lahé lé. Tahuköm seucara lahé, ka isuet péng langkée ijok. Hai kon ka ikhlaih, meunyoe hana ikhlaih hai ijok. Ilôn Teungku lôn huköm lahé ju mantong. Ha, ka huköm lahé. Berarti teunama ka ijok, ya ka jeuet cok. Ka ikhlaih. Ka ridha. Keu soal tauko baten teungku, itanyoe pane na. Tauko baten, itanyoe gohlom kasyaf teuh, hana teu'oh ureueng nyan. Lam até, peue biet-biet ikhlas ijok atau hana ikhlas. Nyan hana keumampuan lom, sampai itanyoe gohlom keuramat teuh, gohlom kasyafah, gohlom kasyaf teuh. Aku dah huköm lahé mantong. Peue Imam Ghazali, oh, hanjeuet jak pakai cara berpikir lagèe nyan. Ya. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, dan sungguh bersabda ya Nabi. Ya, na dali lom. Lôn teungku umat lahé mantong. Teunama ka ijok, nyan lôn ramah saja. Hai pakon, hai lôn mat bak huköm lahé, teunama ka ijok seucara lahé, nyan ka rida, ka ikhlas. Nabi, dak Nabi pih geupeugah cit. Lam hadis kan geupeugah lé Nabi, "Wa innama ahkumu bidh-dhahir, wallahu yatawallas sarair." Hanya saja aku hukum dengan zahir dan bermula Allah itu yang mewilayah sarair akan segala rahasia-rahasia. Na hadis-hadis lom. Na hadis na dali cit lom peugah lé Nabi, nyan Nabi. Peugah Nabi, "Ana innama ahkumu bidh-dhawahir." Lôn dalam lôn putuskan sesuatu, lôn huköm ngon lahé. Oh, keu persoalan batin, ata nyang hana deuh seucara lahé, nyan biar Allah nyang meuhuköm. Wallahu yatawallas sarair. Seucara lahé ka geusuet péng geujok. Hai, berarti ka ikhlas keuh. Man lam até ka hana ikhlas, nyan hana keumampuan bagi lôn untuk lôn jak teuka-teuka até ureueng. Até nyan hana menjadi sasaran huköm. Yang menjadi sasaran huköm adalah zahir jih. Seucara lahé, isuet ijok, nyan tanda ka ikhlas. Na hadis-hadis lom. Peue lé Imam Ghazali nyan hanjeuet meunan. Dan hadis nyan hanjeuet tajak pakai keu dali jeuet tajak cok harta ureueng laén nyang ibi keu geutanyoe lewat jalan terpaksa. Man keu soal hadis nyan, hai nyang ka tateupeue tanyoe kan, "Innama nahnu nahkumu bidh-dhawahir." Nombor rekening kai lakée, mangka ikhlas hai. Hanjeuet tapakai nahnu nahkumu bidh-dhawahir dalam kasus nyoe. Pakon? Fa inna hadhihi daruratul qada fi faslil khusumah. Karena bahwa sungguh ini, itu darurat qada pada fasal khusumah. Pakon hanjeuet tapakai dalil nyan? Hanjeuet tapakai dalil nyan karena dalil nahnu nahkumu bidh-dhawahir nyan adalah dalil yang diperuntukkan untuk na kepastian hukum dalam perkara-perkara khusumah. Saat na dua roh ureueng nyang berkonflik. Na dua roh ureueng berkonflik. Dalam hukum acara pidana dan perdata, dalam hukum acara di peradilan, termasuk dalam peradilan fikih, iji kan berpegang kan pada dua macam. Berpegang pada bayyinah, pada saksi, atau berpegang pada sumpah. Ya kan? Berpegang pada dua macam. Tanyong bak mudai sesuai dengan tupoksi jih, tanyong bak si mudda'a alaih sesuai dengan tupoksi jih. Hakim lalu memutuskan hukum sesuai dengan keterangan-keterangan di muka pengadilan. Meunyoe hana geupeugét hukum acara peradilan lagée nyan, maka seulamanya hana keupastian hukum. Sebab keunyataan keubé buet i lapangan pakriban. Nyan hana soe keuneuk pareksa keu keunyataan keubé buet. Man hakim harus diputuskan hukum supaya na keupastian hukum. Untuk diputuskan hukum, maka butuh kepada keterangan-keterangan. Keterangan-keterangan nyoe keuh nyang menjadi pijakan hakim untuk memutuskan perkara. Ka. Untuk memutuskan perkara. Ka. Dalam geuputuskan perkara, sidroe hakim geukalon hukum lahé. Kalon hukum lahé. Si mudda'i ijih meunoe ipeugah keterangan-keterangan jih. Nyan seucara lahé lagée nyang ipeugah lé mudda'i. Oh, keu soal jih meusulet, keu soal jih hana jujur dan segala macam, nyan hana keumampuan bagi hakim untuk jak pareksa. Bak dan pareksa. Imeusulet. Lheueh imeusulet keudroe, imé saksi-saksi lom dua droe ureueng laén, iyue peukong jih meusulet. Keuban taneuk peuriksa. Peue nyoe peue kon. Ateueh nama di hadapan hakim ibi keusaksian, hakim berpijak pada kesaksian dari saksi. Nah, nahnu nahkumu bidh-dhawahir adalah kawaid, adalah kaedah yang diperuntukkan untuk wujudnya kepastian hukum di dalam peradilan, untuk memutuskan perkara dalam ureueng bersengketa. Ha. Pakon harus pakai kaedah lagèe nyan dalam hukum acara? Idz la yumkinu radduhum ilal bawatin wa qarainil ahwal. Karena tidak mungkinlah radduhum, kembali mereka kepada segala batin dan segala karinah-karinah ahwal. Sebab untuk jak peuputôh hukum, dua droe ureueng bersengketa, nyan hana mungkin jak kembalikan kepada batin. Tanyong sagai. Na ipeubloe ureueng nyan? Peugah saksi, na ipeubloe. Na lôn deungoe di akad ipeubloe. Na deungoe ikheun? Na. Geupeugah lé ureueng nyoe, "Hai na ilôn kupeubloe, tapi lam até ku watèe nyan hana keuneuk peubloe." Nyata lam até gobnyan han jeuet sebagai pegangan hukum. Secara lahé na geulafai peubloe dan na saksi, na keterangan-keterangan yang mendukung bahwa gobnyan na geupeubloe. Dudoe geuputuskan lé hakim bahwa na geupeubloe. Keu soal lam até gobnyan ureueng nyang terpaksa. Nyan lam até gobnyan nyan hana tinjauan dalam peuputôh perkara khusumah, perkara perselisihan antara dua boh pihak. Pakon? Karena hana mungkin geukembalikan kepada batin. Hana mungkin geukembalikan kepada batin, dan hana mungkin geukembalikan untuk geupeuputôh perkara kepada karinah-karinah ahwal. Meusti bak taeuhi ureueng nyoe saleh geuh. Geujak bak pengadilan pakai surban-surban lom, ureueng nyoe tijak pengadilan pakai lu puntong. Han jeuet na jak pakai karinah, karena gobnyoe na geupakai surban, nyan gobnyan sang nyang jujur. Harus taputuskan hukum berarti sesuai lagèe gobnyan peugah. Ureueng nyoe ijak ngon bajèe oblong, leue beukah. Oh, nyan han jeuet tapaték. Han jeuet. Karena dalam geupeuputôh perkara nyoe hakim harus berpijak kepada hukum acara. Han jeuet pakai perasaan, karinah ahwal. Maka, fadtarru ilal hukmi bidhahiril qauli bil lisan. Maka mudaratlah mereka kepada menghukum dengan zahir perkataan dengan lidah. Maka dalam hukum acara nyan, hakim watèe memutuskan perkara harus geupeuputôh hukum berdasarkan lahé peue nyang diucapkan dengan lidah di hadapan hakim. Cok lahé nyan. Keu soal beutôi ngon sulet nyan na droe ngon Allah. Tapi hakim lam geupeuputôh hukum harus berdasarkan keterangan nyan. Ma'a annahu turjamanu katsiril kidzbi, beserta bahwa sungguhnya lidah itu menerjemahkan banyak dusta. Tateupeue sit lé geutanyoe bersama. Ha, dan hakim geuteupeue sit bahwa lidah nyan jai that imeusulet. Jai that lidah-lidah ureueng nyan imeusulet. Sangat rayeuk potensi keterangan yang iberikan nyan keterangan sulet. Tetapi adak keterangan sulet ateueh nama ka lheueh ibi keterangan di hadapan hakim, hakim teutap harus geucok lahé kheun ureueng nyan. Ha, harus cok lahé. Walakinid darurah da'at ilaihi, dan tetapi darurat itu menyeru ia kepadanya. Walaupun tateupeue lé geutanyoe dan hakim geuteupeue sit bahwa lidah nyan galak that meusulet dan le that lidah nyang item meusulet, tetapi tetap hana cara laén selain berpegang pada keterangan yang iberikan lé lidah. Walaupun secara batin na kemungkinan untuk imeusulet, nyan batin jih hana pertimbangkan. Yang menjadi pertimbangan untuk memutuskan hukum adalah keterangan lahé yang iteubiet dari lidah ureueng nyang bi keterangan. Nyan nahnu nahkumu bid dawahir, nyan kawaid jih, kaedah jih pakai untuk nyan. Kon untuk jak rampok harta gob. Beumeuseue na teuingat na thon-thon 2000. Geudam keunong tepak. Ikhlas, Pak. Pura taseuôt. Ikhlas. Nyan hanjeuet tanyoe tukang trong gob lé tatanyong ikhlas, Pak. Ikhlas, iseuôt lé ureueng ikhlas, nyan berarti lôn hana dosa ku. Karena gobnyan ikhlas geuteurimong tepak lôn. Nyan hanjeuet tacok huköm lahé lidah nyan. Pakon? Pakon hanjeuet tacok huköm lahé lidah nyan? Karena cok ata nyang lahé na teumpat droe. Meunyoe geutanyoe tanyong ikhlas, Pak, ka ikhlas di taseuôt. Man lam até na ikhlas. Beupané ikhlas, tepak keunan. Atau harta teucok. Beupané ikhlas. Maka hanjeuet pakai ata nyan. Ha, wa hadza su'alun amma bainal abdi wa bainallah. Dan bermula ini meminta itu daripada barang-barang antara seorang hamba dan antara Allah. Soal tanyoe meulakée bak gob, nyan soal antara tanyoe ngon Allah. Soal antara tanyoe ngon Allah. Wal hakimu fihi ahkamul hakimin. Dan bermula yang menghukum padanya perkara itu ahkamul hakimin. Hakim yang paling mengetahui. Ha. Allah neuteupeue lam até teuh. Watée tameulakée bak gob, neuteupeue lé Allah. Tanyoe tagunakan cara-cara yang membuat ureueng laén terpaksa ibi atau hana. Dan até tanyoe nyoe neuteupeue lé Allah. Ya ikheun lé até teuh, ureueng nyan na meuri terpaksa watée ibi keu geutanyoe atau hana, ithée lé até teuh. Dan ata nyang ithée lé até tanyoe nyan, nyan neuteupeue lé Allah. Dan uroe akhirat, Allah neuhuköm, Allah neuhuköm sesuai dengan kenyataan, termasuk kenyataan nyang na lam até geutanyoe. Meunyoe ngon ureueng laén, jeuet tameualasan. Hai lôn ka ibi, ngon ureueng laén jeuet. Tapi i geutanyoe, até droe teuh na peurasaan, ithée lé até teuh. Nya meunan. Wal qulubu indahu kal alsinah inda sairil hukam. Dan bermula hati di sisinya Allah itu seperti lidah-lidah di sisi ketinggalan segala hakim-hakim. Até dalam pandangan Allah saban ngon lidah di sisi hakim nyang laén. Lagée hakim nyang laén geuteupeue ata nyang jiucapkan lé lidah ureueng nyang bi keuteurangan, Allah neuteupeue ata lam até, bahkan melebihi ata nyang terucap ngon lidah. Lam até tanyoe tukang meulakée, murni geuteupeue lé Allah pakiban, lam até ureueng bi keu geutanyoe murni cit geuteupeue lé Allah pakiban. Neuteupeue lé Allah. Ha, deuh bak Allah, gleh deuh. Maka, fala tandur fi misli hadza illa ila qalbik. Maka jangan kamu lihat pada umpama ini kecuali kepada hatimu. Maka, meunyoe geutanyoe taneuk meulakée bak gob, nyan lakée fatwa bak até, kalon lam até teuh. Ha, kalon lam até droe teuh. Wa in aftauka, aftauka. Sekalipun memfatwa ia akan kamu, dan memfatwa ianya seseorang akan kamu. Walaupun fatwa ureueng manusia nyang laén, ifatwa, terserah ifatwa. Tapi, tanyoe cok fatwa nyang ifatwa lé até droe teuh. Walaupun ureueng laén kheun, hanya ka haleue hai neucok, ka ijok. Teunama ka ijok kan ka haleue neucok. Ureueng laén berfatwa itu halal, silakan berfatwa. I gob mungkin dihukum lahé. Tetapi i geutanyoe bék tacok fatwa zahir gob. Tapi tanyoe tacok fatwa até sendiri. Karena pasti ék iteuka lé até geutanyoe. Pasti ék iteuka. Nyan ureueng bi geutanyoe ada hana ipeugah tepat. Ada hana ipeugah tepat, ijih hana ikhlas. Até tanyoe ithée meunyoe geuhnyan hana ikhlas. Ha. Fa innal mufti mu'allimun lil qadhi was sultan liyahkuma fi alami syahadah. Maka bahwa sungguh sidroe mufti itu yang memberitahu bagi kadhi dan sultan supaya bahwa menghukum ianya kadhi pada alam syahadah. Sebagaimana dalam perkara-perkara yang terjadi dalam kehidupan tanyoe, fatwa dari sidroe mufti menjadi pegangan bagi sultan untuk diputuskan hukum, maka wa muftil qulubi hum ulamaul akhirah. Dan bermula mufti segala hati, hum ulamaul akhirah, mereka adalah ulama-ulama akhirat. Meunyoe mufti inoe donya, nyan landasan hakim iputuskan hukum. Tetapi meunyoe mufti até, nyan mufti até nyan adalah ulama akhirat. Ulama akhirat leubeh geuteu'oh jih kondisi jih. Sehingga peue nyang neufatwa lé ulama akhirat nyoe harus menjadi pegangan bagi tanyoe. Peugah lé Imam Ghazali, hareuem. Pegang ju nyan hareuem. Karena ka lheueh geuteuliti, ka lheueh geukaji deungon sedemikian rupa. Insya Allah, meunyoe tameumat bak ata nyang geufatwa lé ulama akhirah nyoe, insya Allah seulamat tanyoe donya dan akhirat. Ha. Wa bi fatwahum an-najatu min satwatis sultanil akhirah. Dan dengan fatwa mereka, ulama akhirat itu selamat daripada satwati sultanil akhirah, daripada satwah, daripada hukum sultan akhirat. Meunyoe dalam peukara lakée meulakée nyoe tameumat bak fatwa ulama akhirat, lagée nyan tanyoe taberprinsip, inan tanyoe tameumat, nyan insya Allah meunyoe tameumat bak fatwa nyan seulamat tanyoe daripada seunuet uroe akhirat deungon bak sultan akhirat. Seulamat tanyoe dari siksaan-siksaan Allah deungon uroe akhirat. Kama anna bi fatwal faqih an-najah min satwati sultanid dunya. Sebagaimana barang bahwa sungguh dengan fatwa sidroe ureuëng fakih itu selamat daripada satwah sultan dunia. Sebagaimana fatwa sidroe mufti nyang fakih inoe donya mampu meunyoe tameumat bak fatwa gobnyan, seulamat tanyoe dari ancaman-ancaman sultan dunia. Tameumat bak aturan nyang diatur lam nanggroe, seulamat i donya. Tameumat bak aturan nyang geuatur lé ulama akhirat, seulamat singoh uroe akhirat. Walaupun miseue contoh meunoe, miseue ureuëng ka lheueh jok keu geutanyoe. Dudoe ipeuék peukara i donya, ipeuék peukara i donya. Nyan walaupun adak barangkapat peungadilan imé, teutap lheueh keu geutanyoe. Sabab teuma makai jok, sabab enteuk jih hakim iputuskan secara lahé, sabab tanyoe berkonflik, iputuskan secara lahé. Na neujok uroe nyan, na, droe na teurimong. Na, oh, berarti nyan ka sah. Hana payah jok pulang. Tetapi uroe akhirat kon lagée nyan. Uroe akhirat Allah neuhukum berdasarkan até tanyoe lam peukara nyoe. Ha, keu soal tanyoe seulamat inoe donya, karena memang manusia nyoe terbatas. Dalam diputuskan hukum, manusia nyoe sangat terbatas. Karena ilmu manusia nyoe juga terbatas. Tapi meunyoe Allah, nyan hana terbatas. Mandum neuteupeue lé Allah. Nah. Fa idzan, maka ketika itu, ma akhadzahu ma'al kirahah la yamlikuhu bainahu wa bainallah. Bermula barang yang mengambil ianya seseorang akannya barang, ma'al kirahah, beserta kebencian, ketidaksenangan, la yamlikuhu bainahu wa bainallah, tidak dimiliki ia akannya di antaranya seseorang dan di antara Allah. Sehingga dudoe, ata nyang tacok lé geutanyoe dari sidroe ureuëng jok, nyang ureuëng jok nyan watée jok nyan ma'al kirahah, kon karena ketulusan, kon karena keikhlasan, tapi karena keterpaksaan. Tacok lé geutanyoe ata nyan, nyan secara hukum akhirat, ata nyan han sah menjadi milék tanyoe. Walaupun meunyoe tapeuék peungadilan donya, ata nyan ka sah milék tanyoe. Tapi lam peungadilan akhirat, ata nyan han sah sebagai milék geutanyoe. Ma watée han sah keu milék pakriban? Wa yajibu alaihi raddun ila sahibih. Dan wajib di atasnya seseorang oleh mengembalikan kepada sahibnya. Watée han sah tamilék pakriban hukum jih? Hai hukum jih hana menjadi milék tanyoe. Meunyoe kon ata geutanyoe, berarti ata gob. Soe po teuma? Hai ata ureuëng jok keu geutanyoe. Man pakriban teuma? Ata gob nyang na bak geutanyoe, jak jok pulang. Jak pulang ata gob. Jak pulang ata ureuëng laén. Man malée teuh teungku jak pulang, han teujeuet pulang. Fa in kana yastahyi min ay yastaruddahu. ولم يسترده، فعليه أن يثيبه على ذلك بما يساوي قيمته. Maka jika ada ianya seseorang itu malu ia, malée dah teungku tapulang. Hana teujeuet pulang. Kon hana teujeuet hai theun lé até, teumeugoe-goe teuh péng tapulang tagob. Memang hana teujeuet. Hana teuh cara pulang. Nyan meunyoe hana teuh cara pulang, sehingga dudoe hana tapulang, pakriban cara jih? فعليه أن يثيبه على ذلك بما يساوي قيمته. Nyan lazim di atasnya seseorang bahwa ditasyib على ذلك, di ateueh demikian, dengan barang yang menyamai ia akan harganya. Nyan payah tapulang dalam bentuk laén, lewat cara laén yang menyamai harga jih. Ibi saboh pemberian keu tanyoe, padum yum ih? 1 juta yum ih. Atau ibi péng tanyoe, 1 juta. Nyan meunyoe tajak pulang péng nyan hana teujeuet tu. Dengan berbagai macam alasan hana teujeuet. Ha. Nyan pakriban cara? Cara jih payah tatasyib. Payah gantoe pemberian nyan dengan bentuk yang laén yang menyamai harga jih. Oh, kebetulan meukawen. Teuh tanyoe ureuëng dermawan that. Ha, meuseudeukah kaméng-kaméng. Hai keupeue kaméng nyan? Keu tatôb ata 1 juta jih. Dengan ما يساوي قيمته. Man, enteuk até tajok nyan dalam bentuk pakriban? في معرض الهدية. Pada ma'rad hadiah. Tajok lam bentuk hadiah. Jok hadiah. Ya. Oh, meuseubek teupeu. Hana peue-peue. Meuseubek teupeu. Oh, hana peue-peue cit. Tatanyong jubak ngon ni. Hai na nomor rekening si pulan jih. Jak jubak BRILink, yue kirém jubak rekening nyan. Ka lheueh. Atau lam hadiah-hadiah bandum laén. Na ipeugah khanduri, boh ju, bloe ju, kado-kado. Bék tatuléh nan. Dum na péng jih ureuëng 1 juta. Nyoe tabloe 1 juta nyoe putra glah. Boh ju, jok ju. Nyan meunyoe han tateujeuet pulang. Meunyoe tateujeuet pulang, jiôh leubeh gét tapulang. 1 juta jok péng geutanyoe, tapulang péng 1 juta. Tapi meunyoe han tateujeuet, harôh gantoe ngon laén nyang menyamai harga. Man pakon payah tagantoe? والمقابلة ليتقصى عن عهدته. Dan bermula muqabalah itu supaya bahwa yutaqassa, supaya bahwa dilepaskan akannya عن عهدته, daripada tanggung jawabnya. Pakon payah tapulang balik, walaupun dengan cara yang berbeda, supaya glah tanggung jaweueb tanyoe dari harta ureuëng laén nyang pernah tacok dengan cara tarampok ngon lidah. Ha. فإن لم يقبل هديته, maka jika tidak menerima ia akan hadiahnya. Ipareksa dudoe tupoh hadiah, itu pun ada dia meuhan diitueng. Bèk ka jok pulang keudeh. Peue gak jok geutanyoe hadiah nyoe? Teuta eu gobnyan meugeubleue, nyan salah-salah tagak mutang lom. Hai tueng. Nyan kiban cara meunyoe hai tueng? Peue ka glah teuh? فإن لم يقبل هديته, maka jika tidak menerima ia akan hadiahnya, فعليه أن يرد ذلك إلى ورثته, maka lazim di atasnya bahwa mengembalikan ia akan demikian kepada warisnya. Han geutueng bak droe geuh, nyan payah jok keu aneuk. Bak waréh geuh. Bèk takira nyoe han geutueng, nyoe sang ka glah geuh. Hanya hana ka glah lom. Payah pulang trok bak waréh geuh. Ma meunyoe galom tapulang gadôh. Ha, ka tapajoh, ka abéh, ka gadôh segala macam. Ha, فإن تلف في يده, maka jika talaf ia pada tangannya, فهو مضمون عليه بينه وبين الله. Ha, maka dianya itu yang madmun di ateuehnya, di antaranya dan di antara Allah. Meunyoe gadôh, abéh bak jaroe tanyoe, hana tapulang, nyan huköm jih ata nyan wajéb dalam tanggongan tanyoe. Nyang ata gob nyan teutap payah pulang. Hana bak droe, payah pulang bak waréh. Oh, ka talaf, tanggong, tanggong jaweueb. Nyan بينه وبين الله. Tanggong jaweueb tanyoe meuikat antara tanyoe ngon Allah. Meunyoe huköm donya cit glah di tanyoe hana meukumat lé, sabab sah. Tapi ngon Allah tanyoe meukumat. Wa huwa 'asin bitasarruf fihi wa bis-su'alil ladzi hasala bihil adza. Dan dianya seseorang itu yang bermaksiat ya, dengan sebab tasarruf padanya dan dengan sebab meminta, alladzi yang hasil dengan sebabnya meminta oleh tersakiti. Sementara tanyoe maksiet keu Allah. Maksiet dua macam. Maksiet nyang pertama tajak pakai harta gob, maksiet nyang keudua tajak meulakée nyang deungon sabab gob meulakée, deungon sabab tanyoe meulakée membuat ureuëng laén tersakiti. Dua boh dosa, dua boh maksiet. Nyan ban. Jadi, watée tabaca meunoe, watée tabaca ata Imam Ghazali nyoe, rupanya hana sederhana. Rupanya hana sederhana. Buet nyang meulakée-lakée nyan hana sederhana rupanya. Panyang konsekuensi jih. Jadi brat. Meunyoe geutanyoe ka dikuasai lé rasa tamak. Meunyoe tanyoe ka dikuasai lé rasa tamak. Karena tanyoe ka menjadi ureuëng yang memberikan harga pada uang, memberikan harga pada mata benda, nyan perkara-perkara halus lagée nyoe nyan han deuh lé bak geutanyoe. Hai tem deuh. Asai ka tamak, nyan langsung teutôp keubeunaran bak nyoe. Dudoe cenderung nyoe tapeupleu-peupleu laju. Alah meunyan pih. Hai. Lôn kan kulakée, kan hana kuat cu dah kan, mangka geubi. Oh, hana sesederhana nyan. Maksiat. Meunyoe tanyoe tameulakée dengan cara-cara yang hana sesuai dengan ketentuan syariah. Ya, benar. Kamoe ho kira-kira? Ya, kiban kira-kira? Pun na payah tapulang ata gob. Nyan beuna pikiran, watée tadeungoe lagée nyoe, beutimoh pikiran dalam konteks-konteks tanyoe meulakée bak gob. Bék tajak pakai, lheueh tadeungoe nyoe, tajak pakai pikiran, "Kijih na ilakée bak droe kureueng, hana that ikhlaih kubi." Bék nyan. Ata tanyoe lakée bak gob nyan nyang taseumiki. Bék keu soal gob jak lakée bak tanyoe. Meunyoe gob jak lakée bak tanyoe, takira ju ka imbang. Sabab lheueh lakée na tabantu 10 ribée, nyan tapeugah-peugah, irab 10 thom dan peugah. Nyan ka jeuet nyan deuh. Bék lé daya ingat gob lakée bak tanyoe. Hai meunyoe tanyoe ék tapeugah, sabab jareueng tamubi. Sabab jareueng tabi keu gob. Buet jareueng nyan kon ék tapeugah. Sabab langka. Sigoe-goe tabi keu gob nyan tinga teuh lam teungeut meulumpo-lumpo teuh. Sabab jareueng. Nyan bék taingat lé. Nyang taingat tanyoe nyang pernah tameulakée bak ureuëng laén. Ha. Nyan rawe ju. Pun na pernah geutanyoe teungoh gob bajôh bu, teungoh aneuk miet bajôh bu, tajak duek inan. Hai talakée hana, tapi tapeuweueh droe teuh. Nyang ijih beutôi jih aneuk miet deuh. Dudoe kan hai, karena ka talakée lé geutanyoe hana ibi, hana mangat, nyan beuteudupu. Nyan haramun mahdhun la khilafa fihi bainal a'immah. Terpaksa hai. Mah, hana ibi hana mangat sagai. Nyang keu jak pakai, jak manfaatkan hana mangat nyan, nyang keu nyan nyang teungoh bahas lé Imam Ghazali. Maka ban cara man tapulang Teungku malée teuh. Padum keu nan pajoh bu gob. Ya, tahitong ju hai, pane na hék that man tahitong. Meuseu bu nyang tapajoh nyan saboh kan, paling saboh bungkôh kan 10 ribée. Padum keu na. Tinggai tabi hadiah lah kan. Watée Muharram sumbang ju hadiah keu siak nyai teuh. Ka glah. Meunyoe hana, meukumat. Kon meukumat bak huköm donya, bainana wa bainallah. Meukumat tanyoe ngon Allah. Ya. Kiban? Ha. Ai, taubat nyang keubeh buet. Iji keu meunoe. Dalam huköm taubat, apabila tanyoe na keuteurkaitan ngon gob. Ha. Apabila tanyoe na keuteurkaitan ngon gob dalam peukara maliah, lam peukara harta, maka penyelesaian taubat jih harus melalui harta. Na harta gob bak geutanyoe nyang tapeuroleh lewat cara-cara nyang hana sesuai standar syariah, maka kiban cara taubat? Hana sé ngon astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Ya, hana sé. Meunyoe meukumat ngon harta gob, maka penyelesaian jih harus dalam bentuk harta. Pulang langsung atau pulang lewat cara nyang laén. Meunyoe galom tapulang nyan, nyan galom tatempuh jalan nyang bisa memastikan tanyoe glah ngon harta ureuëng laén. Galom ék tapastikan. Oh, dudoe keu masalah, kadang ureuëng nyan ka diikhlas, kadang ureuëng nyan ka ipeuidin, nyan kadang-kadang nyan galom na keupastian tanyoe untuk tanyoe. Kiban? Ya. Ya. Nyang keu, prinsip jih meunoe, meunyoe galom yoh harta gob keu po, nyan berarti taubat tanyoe nyan mantong meugantung-gantung. Dalam makna tanyoe galom tareumpok keupastian, sigohlom tanyoe maté tawoe bak Allah bahwa tanyoe ka seuleusai ngon harta jih. Galom na keupastian. Boleh jadi tanyoe ka terlepas, boleh jadi galom terlepas. Meuseu contoh ipeumeu'ah lé ureuëng jih, ban meuninggai tanyoe, ureuëng nyang ceuramah jeunazah tanyoe terakhir, gét that bak haba. Dudoe ureuëng nyang hadir, keubeutulan na ureuëng nyang hadir. Ureuëng nyang hadir nyan dudoe peue ka neupeumeu'ah, ikhlas até geuh, lôn peue-peue nyang meukeumang nyang ka lôn peumeu'ah, nyang ka glah até. Tetapi tanyoe hana tateupeue keudroe teuh secara pasti lam masa taudeb bahwa tanyoe ka glah ngon nyan. Keu soal lam até geuh nyan tanyoe hana huköm, peue ka geupeuidin, peue hana, nyan ka hana huköm. Ka. Persoalan jih ka lheueh tatempuh cara-cara nyoe galom berhasil. Nyan saban lagée aneuk miet bloe lotre. Meunyoe lheueh bloe lotre teubuka anda belum beruntung, nyan silahkan coba lagi. Ya, jipayah coba dengan cara nyang laén lom. Payah tempuh dengan cara nyang laén lom. Nah, meunyoe ka lheueh tatempuh juga hana memungkinkan. Atau kon persoalan nyang paling, tanyoe terkendala dengan persoalan nyang paling mendasar. Untuk tapulang ata gob, hana ngon tapulang. Atau na ngon tapulang, tetapi hana meureumpok lom cara untuk pulang. Han, niat untuk bayeue kok brat kah? Tapi péng ka abéh, abang baru sadar. Sadar até ka hana lé péng. Kiban taneuk pulang ata gob, hana péng, hana lé péng. Atau na péng, tetapi galom tatemukan cara untuk pulang. Nyan pakriban penyelesaian jih? Penyelesaian jih, lakukan kebaikan-kebaikan yang setimpal atau malah leubeh rayeuk ketimbang dengan harga jih, hadiahkan pahala keu po harta jih, niatkan meulakée bak Allah supaya watée singoh uroe akhirat geubangkét tanyoe lé Allah dari alam kubur, geubangkét ureuëng nyan lé Allah dari alam kubur. Maséng-maséng tanyoe dan gobnyan teurimong catatan amalan. Watée geukalon catatan amalan gobnyan, na keubaikan-keubaikan nyang hana peureunah geupeubuet. Pane lôn nyoe? Lôn hana gata nyoe. Takalon nyoe na pahala haji nyoe, na pahala umrah umpama jih, na pahala meuseudeukah. Lôn meuseudeukah. Hantom nyang na kuteurimong, nyoe pane seudeukah nyoe? Pane pahala seudeukah nyoe? Oh, ata si pulan jih jok, ata tanyoe. Tanyoe tameuseudeukah, taniet pahala gobnyan. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah deungon keubaikan nyang tapeubuet, watée geubangkét uroe akhirat singoh, Itu peue tanyoe na tapeubuet keubaikan keu ureuëng nyan, mudah-mudahan singoh ileupaskan takue tanyoe dari tanggong jaweueb harta ngon jih. Nyan mantong mudah-mudahan. Yang namanya mantong mudah-mudahan golom pasti. Sehingga penyelesaian nyoe lam masa taudeb golom pasti selesai. Karena payah preh singoh, ék ipeumeu'ah bukan. Kadang ipeumeu'ah, kadang hana ipeumeu'ah. Nyan singoh baru na jawaban. Maka meunyoe na cara nyang jeuet tatempuh untuk taselesaikan yoh masa tanyoe udeb, selesaikan yoh masa udeb. Kecuali beutôi-beutôi hana cara. Ureuëng nyang pernah tapeulaku lé geutanyoe lagée cerita bunoe kon, hana tatuho geuh lé. Ka meuninggai. Keuluwarga pih hana tatupat. Tinggai taneuk pulang, hana tatuho pulang. Nyan baru tempuh jalan-jalan nyang laén. Ya, meunan. Nyan baru tempuh jalan-jalan nyang laén. Cuman, dalam syarah Minhajul Abidin, peugah lé Syekh Ihsan Jempes, meunyoe tanyoe terkait dengan harta ureuëng laén, nyan nyang leubeh gét, tanyoe talakukan kebaikan juga dalam bentuk harta. Miseu contoh, tanyoe na tacok ié gob. Nyan nyang gét, tanyoe untuk taimbangi. Tanyoe pernah tacok harta ié gob, taimbangi ngon ié. Makanan ngon makanan. Pakaian ngon pakaian. Nyan leubeh gét. Neupeugah lé Syekh Ihsan Jempes lam syarah Minhajul Abidin. Jadi, beuagak seumisel. Beuagak seumisel jih. Ya, meunan. Meunyoe péng ngon péng lagée. Ha, berarti meunyoe kamoe ho, ha, kajian tinggai taamalkan. Jadi, dari pembahasan tanyoe malam nyoe, berarti peue kesimpulan jih? Kesimpulan jih, tanyoe meunyoe tameulakée bak ureuëng, bék sagai-sagai manfaatkan kelebihan nyang na bak geutanyoe. Baik marwah, wibawa, jah tanyoe untuk tapeugét jalan supaya ureuëng terpaksa harus ipenuhi pemberian keu geutanyoe. Bék manfaatkan ata nyan. Ya, bék manfaatkan nyan. Hai termasuk dari bab nyan, tanyoe meuseumpama tajak manfaatkan ureuëng nyang pernah tatulông lé geutanyoe. Ya kan? Ureuëng cukup teungoh ka buhuk geuh. Kebetulan na tanyoe tulông geuh. Na dua boh minggu keu ka trok u rumoh, ka tajak lakée mutang bak gobnyan. Atau ka tajak meulakée bak gobnyan. Hana geuneuk bi, hai uroe nyan geuingat uroe nyan nyang tulông gobnyan geutanyoe. Padahai meunyoe kon geuingat gara-gara malée ngon geutanyoe, han geubi. Nyan bahagian daripada cara nyan. Nyan bahagian daripada menggunakan pengaruh untuk memeras harta ureuëng laén. Nyan haramun mahdhun la khilafa fihi bainal a'immah. Kajian. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab.